Hwnkhe chwng haino hai kok salainai Tiprasarokni bagwi Tipra Motha party o phaiwi bukhuk chini borom gwnang tabuk TWF ni president Monihar Debbarma bai chwng kwbangmano nugwi mankha je Tiprasarokni bagwi choba khlaimani. Oboni bisingo bwrwirokno belai kwrak khai tisaka tei belai kwrak khai naikolwi tongo phan bai baksa khaiwi. Omo haino mangpili chwng nugwi mano. Chwng tabuk borom gwnang bukhuk baino kok sanani thangwi tongo je bongni tini philtam foundation day no twiwi bini bo tamo tamo kok kwcharmung tong hasteni lukurokno. Madam, hambai. Hambai norokno bo chini philtam Tipra Motha achaimani salo rwgwi hasteni jotto borom gwnang lukurokno puilano ani paiphlaiya paiphlaiya hamjakma tai okrarokno khulumma, sak chalairokno chibai yapharo. Tamle himma ba norokni thansani phan phunukmani bagwi chwng Tipra Motha recognized party, Tripurani second largest party hinjagwi mankha. Taklaio Bidhan Sabha chongmari 2023 Bidhan Sabha chongmari o 13 jona MLA Bidhan Sabha o rohorkha. Tai chini no birodhi dol neta bo swnamkha. Abo bebakno chini bubagrani hamjakmani mari tai chini jotto Tiprasa, 14 lokho Tiprasarok bubagrano hamjagwi thansani mari phunukmani. Abo o thansani mari no ang khachongo, kuno dino bai thanglak. Kwbangma sukruknani bagwi chesta tongnai, suchikna nainai. Phiyaba chini thansani phan, a thansani mosom mani no langka borok kwrak khe mosom kha hwnkhe langka borok sukrugwi manya. Aboni bagwi chwng bisik tam kaya sini, 3 mas kaya sini se ADC haphang tubui riphaikha chini bubagra. Chwng bubagrano hamjak glak diba? Bubagrano chwng hambai rwglak diba? Bubagrano chwng khulum glak diba? Bisik tam kayani yagulo se Tripurani second largest party, recognized party wngwi thangkha. 13 jona Bidhan Sabha o protinidhi rohorwi mankha. Aboni bisingo ang teibo hambai rina muchungmani hinkhe obo se bubagra chwngno TWF, Tripura Women Federation hinwi kaisa songothon khlai rikha Tipra Mothani bwrwi bedek. A songothonni symbol mari hinkhe tamo hinkhe bukhuk nwi rok khoroknwi langa hollaiwi yak bai yak romlaijak. Bubagrani uansukmani aswk kaham, chwng mwtai bai baksa kai chwng uansugwi mankha, chwng mwtai bai baksa nugo chini bubagrano. Tamo hwnmale norok uansuk naila. O je chini TWF ni mari taklai puron da wngkha, purno da wngkha. Tripura ni Legislative Assembly o khoroknwi chwng TWF ni hoito protinidhi chwng rohorwi maya da MLA mankha bwle. Abo jotto chini bukhuk song thansa khe kam khlai laimani. Chwng nokhung no rokha khainani bagwi bwrwi rok jebabe samung tango. Obo hai khe no chini Tipra Motha no rokha khainani bagwi samung tanglaimani. Oboni bwthai chwng taklaio chini bukhuk Nandita bai bukhuk Swapna chini TWF ni president tongmani. Borokno chwng khoroknwi MLA swnamwi mankha. Abo belai kheno kaham. Aboni bagwi ang khajani bukhuk songno bisas khe sanani muchungo TWF ni bukhuk songno. Phaidi. Khwna sabongno kebo saimanya. Soni sabongno sabo saimanya. Sabo ba ADC haphango achukno. Sabo ba assembly o achukno. Abo kebo saimanya. Phiyaba chini naharmung hwnkhe abo ya. Chini naharmung hwnkhe Greater Tipraland. Greater Tipraland mankha hwnkhe chwng bebakno manjak. O Greater Tipraland bagwi se chwng bubagrano logi rwlaio. Aboni bagwi se Greater Tipraland maya sak chwng agino swmai tangjak. Chwng bubagrano logi riwi thangnai, chini samung chwng khaino thangnai hinwi. Aboni bagwi tini twini salo ang ani TWF sara Tripurani joto bukhuk songno ang obono koimung tongnai. Norok kebo kha ta baidi, kha ta thwidi, chwng Greater Tipraland nango. Greater Tipraland maya sak chini mungsa solution wngya. Aboni bagwi Greater Tipraland ni chobao chwng joto thansa, kok baksa, yapri baksa, phan baksa khlai chwng tongnani bagwi norokno ang kobogo. Jotono hambai. Belai kheno hambai, belai kheno nangkukmani kok sai khwnarikha chini borom gwnang madam Monihar Debbarma. Norok khwnai mankha na chini mangpili ni bisingtwibo nugwi mannai je khwnai mannai. O nangkukmani kok wngkha kai Tiprasarokno kwrak kaham khaiwi swngchanani, songchanani, phan rwnani. Aboni bisingo teibo nangkukmani kok wngkha kai chini Tripura hasteo kwbangma bwrwirok tongo. buma bodol hwnwi je khajagwi rijagwi bwswk phan wngkha. Au bubagrani naharmung agini simi bwrwirokno bahai khlai phan kwrak khai tisanani, bwrwirokno bahai khe chwngsasa khainani, bwrwirok chwngsasa wngmatwi phan ragwi tabuk jotono chubalaiwi yak bai yak romlaiwi aswk jotoi sokpaikha. Belai kheno nangkukmani kok obo chwng nugwibo tongo. Hingkha khai borokni je choba tongmani Greater Tipraland, borok je phan tongsak Greater Tipraland maya sak borokni choba bo cholinai ebong borok asa khaio je Greater Tipraland chwng salsa manai hinwi. Hingkhai manjui tongdi Swrangchati TV channel bai chwng haino hai tei kumuni adong adong songbai kok salainai.